Nhà là suối phang mà ca hai a sông ơi. Nhà đạp ngột. Thì họ ca văn á tài đi ơi, văn này. Nhà bờ chỗ ca nhí chết ra văn tài đây sông ơi. Nhà là đi này. Chớ lê a sắm mọ ơi, pang này. Nhà chính sư đai pang nông giang tay cả sông, sông ơi. Nhà đi này. Chính sư pang sương do tay cả hai ơi, pang này. Nhà đi sắm giang tay cả sông, sông ơi. Nhà là đi này. Pà hai tay là dài hạn ơi, pang này. Nhà là cả tông tay đại sao, sông ơi. Nhà đi này. Cả hai tay là châu lộc ơi, pang này. Nhà là cả tông tay châu tài, sông ơi. Nhà đi này. Pà hai tay là kiều khai ơi, pang này. Nhà là cả tông tay kiều màu, sông ơi. Nhà là đi này. Pà hai tay a đền đáp ơi, pang này. Nhà là cả tông tay đền ơn, sông ơi. Nhà đền đáp a đê rùa pàn đát ơi, đền ơn. Nhà căn sinh rô bên sông, sông ơi. Nhà là đi này. Pà hai tay a lộn bọc ơi, pang này. Nhà là cả tông tay lộn và là sông ơi. Nhà lộn ao bóc niêm hai măn tay phạc ơi, lộn ao. Ba đây măn tổ teo, sông ơi. Nhà đi này pà hai tay ra phủ bọc ơi, pang này. Nhà cả tông tay phủ và sông ơi. Nhà đi này pà hai tay ra tiếp sông ơi, pang này. Nhà là cả tông tay tiếp cầu, sông ơi. Nhà đi này. Pà hai tay ra ta mẹ cơ ơi, pang này. Nhà cả tông tay ta thân, sông ơi. Nhà ta ao mẹc đất măn khâu măn ơi, ta ao. Mẹc tôm mẹc tê mẹc khưn măn khâu đảy, sông ơi. Nhà đi này. Pà hai tay ra cải khắc ơi, pang này. Nhà là cả tông tay cải qua ra, sông ơi. Nhà cải mơ tố pân sinh ngô bản ơi, cải mơ. Tố bè chính cóc nhôm, sông ơi. Nhà cải mơ căn tôn măn rô phả ơi, cải mơ. Cải mơ căn tôn măn rượu vang, sông ơi. Nhà đi này. Pà hai tay ăn chẹc ơi, pang này. Nhà cả tông tay ăn cha, sông ơi. Ăn số cái y, sông chị ơi, pang này. Ăn tông tay thô công, sông ơi. Nhà đi này. Pà hai tay tay nữa ơi, pang này. Nhà cả tông tay quay năm, sông ơi. Nhà đi này. Pà hai tay a đòn vị ơi, pang này. Nhà cả tông tay đòn khăn, khăn ơi là vị ơi. Nhà bồ đây chắc vị lọt lông vang đặc ơi, khăn hờ. Nhà lọt lông vang keo o mà say, sông ơi. Nhà khăn ơi lọt lông vang đặc o mà liệp ơi, khăn ơi. Lọt lông vang đặc o mà say, sông ơi. Nhà tao tô. Chảu mang báu đảy păn te dô cơ hại ơi chảu nơ. Báu đảy păn lông dô cơ song tông ơi. Chảu mang, chảu au tăm sếp nơ vàng pay đi lọc ơi chảu au. Ti sếp nơ ngăn pay đi đi tông ơi. Chảu mang, ai khỏi năm hại lau khỏi lai ơi chảu nơ. Pay khỏi năm ninh hảu khỏi ma tông ơi. Bao sung khai tốc khai chảu nơ. Bao sung khắm tốc khắm chảu mang. Chảu mang mơ lông ti ta lông. Chảu nơ mơ lông mương ta cai. 30 ca lô năm tô cáp. 50 ca lô năm tô chảu. Ti nây ti tông tao. Mương nây mương Đại Hàn. Đại au hàn tông sông. Đại au thao lông hại. Cai hàn pơ pô thao a tăm đang. Pô peng đang đi tô. 61 pi đang tôi. Mơ mê thao lông đang mê peng ti tô. 61 pi đang tôi. Cai tăm hòn tiêu hếc béc cô chang đông. Cai mơ sư tai sông chang keo. Cai tăm sông khắc câu sông nam. Cai sông cai khắc cai ác cai ngày. Cai khắc pay lông tông. Cai ác cai ngày pay lông hại. Cai hăn cai pi câu tụ pay. Tao ăn đảy pi mơ ma hư. Cai hăn mơ anh tông đang. Năm cai đang học tổ. 31 pi đen tuổi. Cai dăm trên lông tông. Cai dăm pân lông hại. Cai quan cùng quan kiêm. Cai quan tụ quan tôn. Cai tăm sông khắc câu sông nam. Cai sông cai khắc cai ác cơi cai ngay. Hăn mơ chướng giặc đang nhật số. 49 pi đen tuổi cai béc cô lông tông. Cai kim lâu lông hại. Cai hăn lăn bốc mơ sông giang năm chai nhật số 11 pi đen tuổi. Cai hăn pay lông tông căn cai quan ca ca tỉnh quan tọt. Cai quan sông quan tát tốc lơ sông tốc năm. Cai hăn lăn bốc cung tâm giang thiêu nơ nhật số 2 pi đen tuổi. Cai tăm môn tiêu héc béc khô chang đông. Cai quan cai quan ca ca tỉnh quan tọt. Cai quan sông quan tát. Cai quan ác quan ngày. Cai hăn pay lông tông. Cai tao pay lông hại. Cai au pân may mơ lông ti tăm đăm. Pân tai mơ lông tăng tăm cô. Pân may mơ lông tăm cô bằng keo. Tăm đăm bằng ngược. Pân may tăn pay na su phăng. Pân tai tăn keo lăng bồ đảy. Tông hăn lông cơ hại đạc bam. Tông tao lông cơ sông đà rồi. Yang mi ki bớc mẹ ma nem. Yang mi ki ba cha ma đơ. Ki hăn say ki tông lông tông. Ki tao say lông tông lông hại. Say mơ tông tô lơ bớc mẹ bênh têk cha têk tê bình an. Chân đâm đảy mát mẻ chân điện, gia đình đảy bình yên vạn đại. Tông hăn lông cơ hại đà bà. Tông tao lông cơ sông đà rồi. Ô, thầy hai anh em đồng con non tư mơ. Mỗi văn phải đáp lễ quanh năm. Mỗi văn phải sĩ tăng ngày tháng. Văn này mà đáp lễ cuối năm mà tể tăng lạp ngô tể âm. Tông tao tông hăn. Tông hăn mơ cọc thầy tông tao cọc pháp tể. Tông hăn cọc pháp tể lông tông. Tông tao cọc thầy pay lông hại. Pay mơ một tay hai cha con đồng con non thứ mai tô thợ manh hèng tô lơ đồng manh thề. Pay mơ teo hôn hì kinh nền, pay mơ teo hôn nhung kinh tết. Kinh tết. 2-3 mự chẻo pay, 2-3 wan chẻo pay. Tong sau đang tong han, tong han lông cớ hai đa qua. Tong sau lông cớ tong đa rồi. Tao sông khai tốc khai chẻo lơ, tao sông khăm tốc khăm chẻo mang. Chẻo mang khăn nước thí mênh mông, chẻo lơ khăn đai tong đai hai. Chẻo mang khăn vươn bó cà cụ bơ. Chẻo lơ khăn vươn họa cụ bê. Cô bê chẻo lơ cô bê chẻo mang, chẻo mang ca tăn khẹc ca bên sông. Chẻo lơ ca khẹc quan bên thí. Tăn khẹc dô bên thí à tăn sông. Khẹc quan dô bên sông tăn đô. Quan nơ mi đai lô hô đai chăm. Mi đai chăm đai ăn. Coi khăn ti à sư chăm. Coi khăn tăng sư chén. Ti ơ con nó bốc ca tăn khẹc ca đa quan. Tao lộc tao non ca khẹc quan đa dô khôi. Tẹt pi mơ khâu phu à bà tinh. Tẹt khăn khâu đinh cơ bà đi. Bà đi pô peng căn tỉnh pô ốc. Bà đi pô ốc tầm đa căn tỉnh nhị số. Ốc 11 pi đen tuổi. Bản này mi đai li à bản tam. Siêu pang bên tì. Đai li ma đòn khăn. Siêu pang ma đòn đi. Nhắc thêm bà đi lông số tơ à khảm pang. Lông thanh năn khảm đi. Bà đi lông đang căn tỉnh tì số. Ốc 11 pi đen tuổi. Bản này mi ta sẽ li ai pang. Đai li bên tông. Siêu pang pàn đan. Đai li mơ ta công. Đai pang mơ đin đáp. Tập thêm bà đi khăn chúc ý khăm pang. Ăn tiền khăn ngai ngân khăm đi. Đai li à quầy năm. Đai pang quầy thang. Bà đi sông đang căn tỉnh họp tông. Khắp ét ti đen tuổi. Bản này mi lệ mi pang. Mi lệ tông ta pang dài hàn. Đi cải pang pang cải tôn. Bà đi trường đang đang nhật tôn. Mi xê pi đen tuổi. Siêu lệ khắt pang siêu pang khắt lệ. Pi nai tù đa pi na lệ thưng. 2-3 pi mà qua. Pi ha cô hộp mà thưng. Ôi mi lệ đền ơn. Ôi mi pang đền đáp. Còn vì bà đi bộ phải đài. Ăn tình bọp mai mơ phải tao ung. Nhà mi ngân sen bác bang bác sen cần. Nhà mi cổ kiếm ngân sen pan. Ốp ao nhạc chư phước phải khen. Khen chư đáp phải đời. Khen sai phải tăng mau lăng phải phải. Phải tư pô lên mềm. Phải mơ tơ lục tơ làn. Tơ nam lên nơ. Hóc sổ hóc tên. Ăn khao 30 lục mình mà chính 40 lục mình mà đồ. Bạn bè mà để phát căn trộm. Bạn căn mà để cô thương viết ơn. Bạn tơ đa vi ơn. Ốc đa đi đa cả căn sinh đa rồi. Khai tộc khai pe sa hàm. Khăm tộc khăm pe se tơm. Tẹt ti khăm căn ti cô bọn ao cá pơm. Tẹt ti khăm căn ti cô bắt cao bờm. Bắt nè bắt mương bần. Bọn nè bọn mương pam. Đi đến tơ ba rê vi ơi bộ đã kim bọn ăn tắc. Bộ đã pe kim bắt hăn bộ. Kim bắt bộ bên ti tăn tay. Kim bọn bộ bên sông bên nhà pơm. Đi ơi đồ tô ta sộc lơm. Ơi đồ đâm đâm đương cho. Văn này mi ý, siêu đai lệ ca sông. Đai pang siêu pang ca hai. Còn vi pô vi lệ mà con. Đi lộc mà đêm. Đi đàn mà đêm. Ốc cô bọn cáu cắp cô ba là cáu bơm. Ốc cô bạt lăm lăm ốc cô bọn ngày ngày. Bắt đầu 30 lộc mình mà chính 40 lộc mình mà đồ. Bạn đi để ta căn trộm. Bạn căn mà đây cô thì ông biết. Bạn đây là đi, ốc cô bạt là cả cô bọn là rồi. Bên ta chạy ta ta cho tài lộn. Phi lộn thì ta ta tóc thơm. Ta lộn ta thơm tóc năm ơm. Tóc năm ta lợn tóc lợn ta thơm. Căn thơm căn ngực. Căn ngực rồi bên sông. Căn thơm rồi bên thim. Căn ngực tóc lợn căn thơm tóc năm. Tóc năm ta lợn tóc lợn ta thơm. Căn ta kinh năm mọc pêm. Căn thơm mà kinh tem ốc thơm. Té đau vi pô peng té đau khăn mi ốc. Té Rau ꞌviạk ꞌmặc anh tăm dang. Ô, mốc chưng dang lắc mốc ꞌmự tăm dang. Ô, đảy pay nêm tang pay chon. Ô, đảy pay chon tang ta sóc lơm. Báu đảy pay nêm tang sương tốc năm ta lơ tốc lơ ta tơm. Đảy nêm tang ta báu đảy tang sương báu đảy. Tơm cái tang ta ꞌmự tang pay. Au ngăn kỉ pay tang ngăn sen pay pay. Tơm cái kỉ tang ta tang pay. Kỉ tang sương tang sương ta tong. Tang ta ꞌmự tang ta hên tong. Căn sương pay ꞌmự đảy căn sương hên toi. Báu đảy hên toi khăn thê đan. Báu đảy hên sông khăn tô thê. Hên toi khăn tô thê báu đảy thê đan báu đảy. Tăm tém ꞌcọ sưng căn thăng hong kin ngai. ꞌCọ nai khăn tang khăn kin lau. ꞌCọ pắp ꞌmộc păng sai long báu nhau. Ô, lon nhau tang tơng. Ô, lon nhau tang tang. Căn ta tốc lơm. Căn tơng tốc năm. Báu ꞌviạk khăn tang ta đa quang. Tang tơng đa rồi. Pét ta tai tang pét chao tai lôm. Tai lôm ꞌmự lông ti bang keo. Tang ta ꞌmự lông keo bang ngước ơi. Sét pê dôn nhà chang bang. Tang căn dôn lông chang ơi. Sét au ꞌviạk pô peng. Sét au khăn mê ốc. ꞌViạk ơi báu đảy con ngạ chang bang. Tang tê báu đảy con lông chang hai. Báu đeo khơi ꞌnọi khơi hai. Báu đeo mê ꞌnọi mê hai. Đa bết thịt ia khổ lai. Đa bên tông khổ pá. Tê nai báu tơ tê lau ai. Báu tơ cai lau thu. Ô, tơ tê lau kin. Báu tơ đinh lau nhăm. Đảy kê pên tăn sai lộc pên sắc ơi. Au pay pá lông cốm pay loi lông chon. Pá ăn nhà chang bang. Pá ăn lông chang hai. Pá ăn nhà lông khêng. Pá ăn lông lông cốm. Au khửn ngai ꞌmáng báu đảy. Au khửn lông báu đảy. Au kiêm đảy cá phốc ꞌmáng. Au kiêm cá phốc ong. Au khửn nhà chang bang. Au khửn lông chang hai. Báu ꞌviạk au khửn nhà đa quang. Au khắt au khửn lông đa rồi. Báu ꞌviạk kê ba mẹ thục ꞌminh con năm thục ꞌmám. Thục ꞌmá lông cá hai lăm lăm thục tơ lông ngày ngày ꞌmự lông ti bang chao teo bang ngược ăm. Lông ti ngô ꞌmự cá khổ lai lông pá cai tơ năm. Lông pá đi pay pơk khăn lông pá nai pơk pỉ pơk au toi pá đi chang bang pơk au toi pá nai chang hai. Pá đi chang hai tang păn lơ, pá nai chang bang tang păn na. Păn na ꞌmự tang pay păn tha ꞌmự tang ốc pá đi ꞌmự pá đi hên sông. Pá nai ꞌmự pá nai hên toi báu hên toi khăn tê đan hên sông khăn tô thê. Hên toi khăn tô thê báu đảy hên sông khăn tô đan báu đảy khăn tô thê thê tô tô hả tí hảo. Bao nhiêu tăm kẹc pá đi ꞌmự tang pay pá nai ꞌmự tang ốc pá đi ꞌmự pá đi hên sông. Pá nai ꞌmự pá nai hên toi báu hên toi khăn tê đan hên sông khăn tô thê. Hên toi khăn tô thê báu đảy thê đan báu đảy khăn nhất khăn nhì khăn sì khăn sam sam khăn chép chép. Pô thảu tăm dang pô peng dang nhì tô 61 pi đen tuổi. Pi thảu lòng dang đang ꞌmự sì tô 61 pi đen tuổi ꞌmự tăm dang đang hốc tô 81 pi đen tuổi chưng dang đang nhất tô 24 pi đen tuổi. Bốc nhất đang đảy 11 pi đen tuổi bốc nhất đang đảy 12 pi đen tuổi khăn ti bang chao chao bang tô ꞌmự khổ lai khăn ta cai tơ năm ơi. Au tăm sếp lộc bình mà chính khăn đảy mà đồ bạn đi đảy pá căn chô khăn đảy cô thường về khăn đảy lăng vị ơi. Pô ꞌviạk khăn bang ngược đa qua bang keo đa rồi pô ꞌviạk ꞌmự bớc mẹ thục bình bớc cha thục ꞌmá. Con heo thục bình con năm thục ꞌmá theo thế thợ khăn sai điếm bình ꞌmá khăn sai điếm bình păn khăn liêu ôm. Tô lông bướng bắc lai cai păn ꞌmá bướng sai lai sở tô lông bộ điếm không păn ꞌmá điếm không điếm cai 10 cai pặp ꞌmá 10 không pặp bồi. Điếm ꞌmá khăn ti bang keo teo bang ngược cúm ꞌmá ngược khổ lai khăn pá cai tơ năm khăn bang đa pá khăn lông ngăn đa rồi. Pô ꞌviạk khăn bên thủy đa qua khăn bên tông, tiểu niên tiểu tử đa rồi. Pô ꞌviạk ꞌmự nhập thần, pô khăn ꞌmá nhập tắc tơ. Pô ꞌviạk ꞌmá nhập tắc meng seng, pô khăn ꞌmá nhập đang meng khuê. Theo heng dâng ꞌmá cha dâng đơ. Theo du hạ pắc cử du lư pắc cốc, tông bang cây đa ra bang cây tông. Tông hơn cha ra hơn mẹ. Pô au ꞌviạk khăn tay, pô au khăn khăn. Má au khăn này. Má au khăn này. Nhập tắc đảy teng nhập đang khuê. Cái này học bài. Cái này học bài. Cái này au này bang cô, bang cô tàu ấy. Bang 11 pi. Au cả sang này, mình au cả sang này. Ăn đây là mình. Ăn đây này, đây là xong này. Đây là xong cái này. Đây là xong. Đây là xong.